Nizor uggwá bicí adoijja manúic hárar fore ba duniyait basi tákonor obosta añára íba loi loi proud gorár cómot en ekkán hotá hoói, añárar ustad bicí bála manúic accíl, házarot ekzon, cótot ekzon. For example, zibá 14 tarikót mori giyói, Allama Delwar Hussein Saidi, íba lakót mazé ekzon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hello dear viewers, how are you doing today? I hope you are doing well. As for me, alhamdulillah, I'm doing great. Today in this video, I'm going to talk about a person who was good or who is good amongst 1000 people. Before starting video, I request to all of you, if you are new here, please follow me from Facebook page and subscribe my YouTube channel. Aziyar video mazé añára eén uggwá English word ore cíkiyum, ze word ta añára daily life or mazé bicí estemal gorí. Añára hoói, añárar ustad ta bicí bála manúic accíl, añárar nanawa bicí bála manúic accíl, lakót ekzon, házarot ekzon, en ekkán hotá hoói. Kintu añára bicí maincé English ot e hotá yiánore keéngorí hoó yián hom zani. Onora zodi ki aziyar video wa first to end sai de tákile endilla uggwá cúndoijja English word ore cíkit faribá. Tóile añára video re cúru gorí. Let's get start. Añára hoit fari, zibá Pakistanor raza Imran Khan accíl age, íba uggwá eén bála manúic, íbar moto manúic duniyait mazé bicí hom, házarot ekzon tákibo de, lakót ekzon tákibo de, bicí bála manúic accíl. Añára English ot hoit fari, "The president of Pakistan, Imran Khan, is one in a million." Héndilla aró añára example ot use gorit fari, zibá Turkir Erdogan asé, president bortoman. Íbar moto president bicí hom duniyait mazé, lakót ekzon, házarot ekzon. The president of Turkey, Erdogan, is one in a million. Héndilla añára example ot aró hoit fari, zibá Doctor Zakir Naik asé, íba uggwá bicí bála manúic, zibá cúdu uggwá Islamic scholar noó, íba MBBS uggwá bicí barik doctor ó. Ar íbar character, attitude fottíkkan bála. Tétolla añára héndilla bála maincóre hoit fari, "Doctor Zakir Naik is one in a million." Héndilla añára aró example ó dit fari, zibá Canadar president asé, híba bicí bála, bicí mani manúicolla aling hásrot no raké de, héndilla uggwá manúic. Fottí Idor cómoi ba Kurbanor cómoi manúicore híba Musolmanore wish goré. Tará íbare hoit fari, "The president of Canadian is one in a million." Onoráttu zodi video bála lage de tákile bicí bicí share goríba ar uggwá báiyor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.